Dudrabnya. Hah? Dudrabnya. Apa pulis kayak? Dia editing. Hah? Dia editing. Tharo ang kaisa sangsati channel ni koktoma thumnai ani nok mungia kamibo ani bumu mojid deborma mungia kami hatibo CPM rogni kaisa program start dofa dabi na tuyei brok news kladi ma bai khayei ang chakma gato bike ni thok dane thangpru phayei guri thok nawai phaimani ya golo thik sorasori CRP camp ni gate ajagabo 5 jona borok bridge ainani phayei kaisana sinimo ang Probir Deborma bini nokborang semia khai borok ama sengka borok ni phai gang saka thok nai phai angga borok ang mai wala ni kaisa seng harono ang tobo kok salia thangka an logi borok bokoi kaisa si anggai thangai 34 mile CRE hotel ajagabo thangai sobai mani yagolo watoi mani karone ang ajagabo kaisa kokorma brikhangbo phangtango ajagabo resabo thik aro bathoi kya camera sinani kiriwai ani logi ni borok ni bag no ang nang langai hotel bisinga hadi nai kono saga gawatoi hota tungma bai borok 5 jona borok ani bologo phayara batha phakya batha phayei borok kuno ana obo hai kuno koksungya mangkhaino mo chini bagai belai ungko mono sing agin sing nai tongmani mono guna nango sing hnai o Probir Deborma first anabu aboni yagolo borok hingka oi roman budi bono hne budi tai masano ka siniya 3 jon anabu konoi khe mana khaima sing khaima saka tongo hanggai angkhar ka hanggai Probir Deborma kalaikha ani kologo abong nukha hanggai oro helmet bai bukha bunai sabunai hanggai Probir Deborma bai ang tini musana dukhona buni dofani borok ana bungmani hanggai angkha dukhona kala khamo chini tibra saje apni lama ka soibu ano जों बयहाय बेतन गोबां मानसिया जों सांबादिक खायो जार्नालिस्ट बरक जों जेता अफिसाव रिसां माने किसा मिसा मानो जों abo bai जों मासा थै मासा एथिकै तिनि फुंनि बहं माइ गरैखौ कक्तमा थुमाना नखरतानि दिनै आङो बाहाय खाजोबो हायनि बागैनो जत लोकरनो आं कयो अमो आं हायनो आसुगै थंया आंगानि सिनि चेनेलनि माध्यमे सिनि चेनेलनि नाङै संनाय कुसुक बेरनो दांफारो आं सालायनाय आं बरांनाय बुङो मामला खायनाय प्लिज o hane hasteni tibrasao norok elakaro phai toito khaine mano je anu tini bunai Probir Deborma botam khlaya Probir Deborma botam khlayenga bo saimia kintu kisu na kisu bini politics yakhaba kisu kaisa NGO bini ugolago phan tongo haini bagai bini je kaisa journalist no yakhaba reporter na botini yakti sau hinga ajagabo ang bini muribe kaisa koktoma khaima tongo February mas 2 tarik ajagabo lokora koksil jagabo no PMAY ni nok man ni protective family bo rang 5000 kai bo collection khayo khaiman ya golo ka ami am chani lokoragan thani phaikya borogano interview dikha hengkang news khlaikya afrobo banak kokdong ni bisinti krengai dongkiro dikha nang news viral takhari ang khaikya tini oboni do sang mano hambai tab tam khlanya bong ang tabo mungia kami PHO taisa thangnai arone doctor tam sanai gena ani mo belai sajak angke khunjo belai sajak oro check khai ga bising oro bomjak ano drop sei dikha injection di mani yagolo tabu sakro mona kije hamja engkabon bagan tabu mungia kami PSO thangai ang puila borbabu malai nai bone moriba ang malda khainai yakha kes khainai kusuk dor baro thang